Аԥсуа жәлар рашәа «Охәшьыри Наныкьара» иахьа хәыҷи-дуи ирылаҵәан иахьыҟоу изыбзоуроу ҳансамбль «Алегенда Аԥсны 67» ауп. Охәшьыри Наныкьара. Ашҭа аҵыхәаҿы уаҩык дааиуеит. Ашәа «Наныкьара» аранжировка азиуит амузыкант аклавишарҳәаҩы ансамбль «Алахәыла», амузыкант Асҭамыр Чкотуа. Уара, абас ашәак ыҟоуп, абри аестрада аганахьала аус адулар сҭахуп. Ну, иаҳарбы, иҟало ҳбап. Ну, иаб Сергеи Чкотуа уи ажәлар рашәақәа рзыҳәа даара, даараӡа иӷәӷәаз уаҩык иакәын. Уи ак ҳнахәаԥшы-аахәаԥшын, егьи, нас изҳәақәо, егьи, абас Рафик аԥхьаӡа убри, шԥасҳәара, данаалон. Ианаҳзааига, апианино днаҿатәан, ирҳәеит ишибоз, ишҳәатәыз, сара исҳәоз, нас Рафик ииҳәоз зегьы даара иаҳгәарԥханы абри ҳадаҳкылеит. Асҭамыр иҩызцәа ирыдигалаз ашәа акыр иргәаԥхеит, ансамбль арепертуар иаларҵеит. Убри аамҭазы ансамбль амузыкантцәа аус адырулеит жәлар рҿынтә иааго ашәа «Фама». Так, мне из комментаторской кабины плохо видно, но, по-моему, в круг выходит ансамбль «Апсны-67» из города Сухуми. Так, что же они исполняют? Абхазская современная народная песня «Фама». Что же это такое Фама? Серёж, Фама — это Фома. Всё очень просто. А Фома был колхозный бухгалтер, который часто путал свой карман с государственным. Ну, как говорится, сколько верёвочке не виться. Уи иара ашәа Рафик изыҳәан ишоуп ҳәа абас иара идигалеит. Убригьы иаразнак иаҳгәаԥхеит. Фама, Фама, ҳколхоз ԥара Фама, ишԥаухьоз уара, уаџьал аидаргама? О, Фама, Фама, умалаҩуп, Фама, мамзаргьы џьара уаҵалан иугама? О, Фама, Фама, ҳколхоз ԥара Фама, ишԥаухьоз уара, зынӡа уеилагама? Иара ашәаҳәара ҳалагеит. Ара ианаҳҳәоз ишыргәаԥхоз аҟара, убысҵәҟьа Москва ҳаннеи, азал ду аҿы, Олимпийски аҿы, убраҟа инаҳагӡеит. Уи ашәа, нас, атеатр ҳасабла иҟаҵаны, ҳсаксофонист галифе ишьаҵаны, дтәаны, дыԥхьаӡогьы, аԥара ифо иџьыба иҭаҵогьы убыс, театр ҳасабла иҟаҳҵеит, даараӡа ирыдыркылеит ибзианы, ибзиахеит. 1980-тәи ашықәс азы Асҭамыр Чкотуа «Аԥсны 67» ахь музыкантк иаҳасабала днеит. Уи нахысгьы ансамбль арепертуар акыр аҽаԥсахит. иаб иҟынтәи иааигаз, иидыруаз ажәлар рашәақәа даара аус адуланы, аестрадатә цәа хаҵаны, абас иҟаиҵон. Убарҭ ашәақәа иреиуоуп раԥхьаӡа иргыланы Наныкьи иареи Фамеи. Жәлар рмузыка иахылҿиааз ашәа «Ох, шьыри, наныкьара» иамоуп ахатәы ҭоурых. «Наныкьара» ашәа анаҳадикыла, зегь раԥхьа иргыланы убра аԥхьа алагашьа убри иҭаххеит, сара салагарц. Салагеит, «Наныкьара» актәи акуплет ҳәаны, даара исгәарԥханы. Убри ашьҭахь ахкы зҳәо ахаҵа ибжьы акәын иаҭахыз, Рафаел Гагулиа, убри даара еиҿкааны, алаф аҵаҵаны, убыс иҳәеит. Арҭ ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы аҽарҭбаауан, еизҳауан ҳмилаҭтә культура. Убри аамҭазы аганахь иаанымхеит амодагьы. Урҭ зегьы хеибарҭәаауан, насгьы аепоха иақәнагозар акәын. Абра аԥшаҳәаҿы ҳанцәырҵуаз аамҭазы амодақәагьы усҟан еибаҳарбон, убригьы ҳалацәажәон. Са исгәалашәоит, убысҟан «Интурист» аҿы сара иаасхәон амодатә журналқәа. «Бурда модин» иаҳҳәап, «Vogue», абри уажәыгьы иҟоуп урҭ ажурналқәа, глянцевый журнал ҳәа изышьҭоу. Аха усҟан, нас, уажәы сара уиаҟара сашьҭаӡам, аха аҿар иашьҭоу ыҟоуп, убри амода иақәнаҟьаны иҟоуп убыс ажәаҿы ирҳәоны, уара иулшоит уара уепоха ала убри ала умхәыцыр. Аха убри аепоха иаднакыло амаҭәа ушәызароуп ҳәа. Абри џьа саԥхьахьеит. Урысшәала иҳәозар, ты вправе мыслить иначе, чем твоя эпоха, но одеваться не вправе. Ну, иашазар ҟалап, избан акәзар, ауаа иухәаԥшуеит, раԥхьа иушәу урбоит, нас уҩныҵҟа иҭоу. Аха ианеинаало, уи бзиоуп. Амода иубалакгьы, абри абыржәы имодоуп ҳәа ишәуҵаргьы, изнымаало ыҟоуп. Аха убри аепоха аҷыда иалоу маҷк уара иунааланы еиқәуршәар, уи хымԥада уарԥшӡоит, ну, уаргьы угәалаҟазаара рбзиоуп. Амаҭәа ус унадгыланы адәқьан аҿы иузхәҳауамызт. Убри азы аҭыԥҳацәа амода ӡырызгоз ажурналқәа ылырҩаауан, мамзаргьы иаархәон урҭ ахьырҭиуаз адәқьанқәа рҿы. Нас уи дара рзы аҵаҳәарак иаҩызан. Аба аӡахра ианнаргоз амодель рдыруан. Иҟалалон дара рхалагьы ианырхәыцуаз, усҟан амаҭәа зӡахуаз рхыԥхьаӡара еиҳан, иӡахны иҟаз аазхәоз раасҭа. Усҟан убыс имодан, сара хаҭала иснаалошәа сгәы иабон, абас аԥарԥарқәа аҭаны, иахьа убри азы сара ҷыдала исшәысҵеит, иахьагьы уи модоуп. Ахәда аҟынгьы есымша сара ашкәакәа ахәда ҳаракны цәгьала бзиа избон. Абра, нас, дыҟоуп, дыжәдыруеит, Елиа Џьыкырба. илыҩуеит, апиесагьы лыҩхьеит, даҽа шәҟәыкгьы ҭлыжьит, убра ашәҟәаҿы са самыԥхьеит, аха исарҳәеит, убра сызлылгәалашәо убри ашәҵатәалоуп. Ну, егьыс акәхап, аха убри лышәҵатәала есымша Гәли харантәи лара шлакәу аадыруан, абри лыхәда ҟаҵеи, абарҭ апарԥарқәа иаҭаны иҳәа. Ну, исгәалашәоит, усҟан ҳҿан нас, иаҳшәаҳҵон. Иахьагьы ари ушьҭа маҷк аԥҳәыс илзааигәо еиԥш иҟаҵоуп. Ну, уажәыгьы иршәырҵоит, уажәыгьы имодоуп. Амода иҟоуп аклассика. Иагьа мода царгьы, иаанхо ыҟоуп аԥштәқәа. Иаҳҳәап, аҟаԥшь, аиқәаҵәа, ашкәакәа, урҭ есымша имодоуп. Аха излеибуҭоуп, убри ауп. Усҟан иаҳа имодан еилаԥсоу аԥштәқәа, абри атрендқәа, еилаԥсоу атрендқәа. Иуҳәар ауеит, абас илахҿыху, улахь хызкуа, иблахкыго, ацырцырқәа алаҵаны, абас ауп ишаацәырҵыз абри 80-тәи амода ҳәа ҳазҿу. Усҟан ус рҳәон, уи Америкатәи анырра аман ҳәа. Ибунтартәу мода уҳәозар. Аҟәатәи абаӷәазаҿы амшын аӷба рныҟәагақәа рыла иаауан ахәаахәҭыҩцәа. Амода иацклаԥшуаз аҭыԥҳацәа уи рдыруан. Дара уа иаархәар рылшон аба иалхыз амаҭәақәа. Аԥҳәыс ианакәызаалак деинаалазароуп, агьама бзиа лымазароуп. Ус иазнеиуан, иазнеиуеит иахьагьы зҭеиҭыԥш иацклаԥшуа ауаа. Амаҭәа анушәу, уаргьы уныҟәашьагьы даҽакала иҟалозароуп. Нас аԥҳәыс абыржәы асолдаҭцәа реиԥш дынныҟәозароуп. Уи, ишԥарҳәо, лышьи-лышьи абас еиқәҵо, нас аподиум аҿы ишныҟәо акәымкәа, ашьшьы-шьшьыҳәа ирлас, ирццакны акәымкәа, нас уажәы ҳара ус аамҭа ыҟоуп, ирласны уцар, аамҭагьы ирласны ицоит, аха усҟан ашьшьы-шьшьыҳәа абра аԥшаҳәаҿы, нас ҳанныҟәоз, амраҿы ҳантәалоз, агьылоз, амаҭәа иара ахаҭа ус уеиҿнакаауан. Иуҭахы-иуҭахыму, уеиҿнакаауан. Нас уаргьы иуҭахын, иаразнак уҩны-уҩбар уцар умаҭәақәагьы рбаӡомызт. Ашьшьыҳәа уцар акәымзи, унаԥшы-ааԥшыр акәымзи. Нас ус сгәы иаанагоит, ус ҳаҟан ҳәа. Уажә сара хаҭала абас, абас ауп ҳәа исгәалашәаӡом, аха издыруеит, сара схаҭагьы абас аӡә данцәырҵлак слызхьаԥшуан. Гәыразыла. Бзиа избон сара ианакәызаалак аԥҳәыс лҽеиҿкааны данцәырҵуаз. Уи аамҭазы аҳра зуаз амода астиль рҽақәыршәаны рҽеиларҳәон ансамбль артистцәагьы. Аха дара Москваҟа аклип ҭыхразы ааԥхьара анрау ирыӡбеит милаҭ маҭәала рҽеиларҳәарц. Уи ашықәсаны Москватәи еицырдыруа амҩаду Старый Арбат аҿы иҭыхын аклип. Ԥсуа маҭәала иеилаҳәаз амузыкантцәа асовет ҳәынҭқарраҿы иаадырԥшуан ҳаԥсуа милаҭтә культура ахаҿра. Москва ҳцан, нас амаҭәақәа иара иаҵанакуа, абри ашәа иаҵанакуа, акәымжәы, акаба, зацқьагьы, убас ҳҽааибаҳҭан Ачамгәырагьы ҳцеит. Ҳнеин ианаҳҵеит абжьы, ианаҳҵан абжьы, нас Иаахәыцын, Старый Арбат ҳәа иҟоуп Москва. Убрахь амҩа, абри Арбат ҳшықәу, убас шәалага, аҭыхра ҳалагон. Ну, ҳалагеит. Ауаа ныԥшы-ааԥшуан, егьиуан, ари закәи, ну, это не постановочный кадр, ус ҳҳәап. Аԥсҭазаара шцац ицон, ҳара ҳашәа наҳагӡон. Убас еиԥш иҭырхит, егьит, нас амонтаж анаҟарҵа ҳнахәаԥшын, даараӡа иманшәалахеит. Убри аамышьҭахь нас аконцертқәагьы иаҳҳәон. Убас ауп иара аҭоурых шалага. Ажәлар даараӡа ибзианы ирыдыркылеит. Иара ашәа ахаҭа даара ибзиоуп, даара ибзиоуп. Жәлар рашәақәа рҟынтә иаагоуп. Анагӡашьагьы сгәы иаанагоит ибзиан ҳәа. Убри иара иашәаҳәашьа, иара уахьихәаԥшуа, убас дахлафааны, ибзианы инаигӡон Рафик. Ҳаргьы нас ҳахьидгылаз, ҳагьацкәашо, иҳарӷызуа убас инаҳагӡеит, убри аҟынтәи даара ажәлар ирыдыркылеит ибзианы. Иахьа уажәраанӡагьы иргәаԥхоит. Аԥсны 67 усҟан ҳтәылаҿы ирылаҵәахьан, ажәлар бзиа еицырбон. Москва аклип шҭырхыз заҳаз зегьы уи абара иазыԥшын. Сгәаныла, даара азыӡырҩра иҟынӡа гәаҵанӡа инеит, иргәаԥхеит, егьҳацырҳәо иалагеит ашәа. Нас убри аклип ҳасабла раԥхьаӡа акәны абри ҟалеит абра, ԥацхак ыҟан, кемпинг ҳәа ԥацхак ыҟан, убысҟан, убра ажәақәа ыҟоуп, ашҭа аҵыхәан ҽуаҩык дааиуеит, аҳаҳаҳаира ҳәа. Аҽы дақәтәаны Анзор Кәарҷелиа абри аклип аҿы абас дааҳадгылеит. Даара аинтерес ду зҵоу, аха иахьа убри анҵамҭа нымхаӡеит. Иара ашәа нас ажәақәа рыла, амелодиала, нас иара, ну, ишԥасҳәари, шуточный ҳәа. Ажәақәа, ҳара, ажәлар ражәақәа роуп, ажәлар ашәа уи госаагьы ирҳәон, но ажәлар рашәақәа шынарыгӡо. Ҳарҭ хәыҷык арахь естрада иаҳган, убри изаҳан. Ну, ашәа ззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт, Наныкьара. Аха ҳара хәҭакала абри аестрада хәыҷык иалаҳҵан, убри изаҳа ирыдыркылеит, убри изаҳа изрыдыркыло сгәы иаанагоит. Ус сара сгәы иаанагоит. Ансамбль ашәаҳәацәа инарыгӡаз ашәа «Наныкьара» усҟан ишьҭнахыз аҳаракыраҿы иаанхоит иахьагьы, иасиуа, ирыциуа, ԥсра зқәым акакәны.